Amashi, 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 amashi nababariye, amashi, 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 amashi nababariye. Ibi bintu murabibona, jewe mwiza ndabikunda mawe, ngakaranga kiwacu mwiza ma, ngamashi, amashi, amashi. Umuco sokwe sokwe karasimbye miheneko sokwe mbarara mbarara hasi ibabi ry'atose. Murakoze cyane. Umuco nkengurukiye cyane nyakubahwa arongoye Centre Culturel kiwacu. Ndashimiye cyane na mwebwe mugize club ya Centre Culturel kiwacu. Nongera mvuga nti tugira amahoro. Kuri uyu munsi rero ngira ngo musanzwe muwuzi, ni umunsi muvuga ngo twitiriye Nuit de Conte ncira umugani. Uyu munsi rero umugani tuzakurabira hamwe ni umugani w'umugore n'umugabo ingene bihoranye. Harabaye umugabo akagira inka, iyo nka akayikuka wenyene, akayikukira wenyene, akayiragira wenyene, akayikama wenyene, akanywa amata wenyene, nawe ko umugore n'abana. Ibyo rero umugore bikamubabaza, akiyumvira ukuntu yoshobora kuzomwihora nawe. Umunsi umwe yigira inama yo kugenda ku mupfumu kugira ngo nawe amufashe, kugira ngo ashobore kwihora uwo mugabo yama amugirira ibyo. Aragenda ashyize ku mupfumu aramwiganira ukuntu ibyiwe bimeze. Umupfumu rero araheza amuha uduti dutandatu tw'uduheko, dutanu tw'uduheko, amubwira ati bubiri uzubutware mu ntango y'umurima wawe ufise w'uburo, ubundi bubiri nabwo uzubutware ku mutwe, kamugashire ku ruhande uru, akandi ku ruhande uru, aka gatanu nako uzugashire mu kigega uzokwimburiramo. Wa mugore arataha, ahitse imuhira agira kwa kundi wa mupfumu yamubarira. Aragenda mu murima, agahego ka mbere agashyira ku ruhande rwa mbere, aka kabiri agashyira ku ruhande rwa mbere epfo mu ntango, araduga aka gatatu agashyira ku ruhande rwa mbere rwo ku mutwe, akandi kagira kane agashyira ku ruhande rundi, akandi arakabika kugira ngo azogashyire muri cya kigega. Umurima ugeze hagati na hagati weze, wa mugabo urazi ko abagabo twitanganiza ibintu byose twama tuvuga ko ari iby'iwacu, aragenda muri wa murima, aravuga, agenda ahera ku ruhande rwa mbere rwo mu ntango, avuga ati wareze waburowe, nabwo buti nareze. Asubiza ati nzokurya waburowe, nabwo buti nzoribwa n'umugore n'abana. Nawe ati nayejeho nawe uhebe. Asubira ku rundi ruhande rugira kabiri rwo mu ntango ati wareze waburowe, nabwo buti nareze. Nzokurya waburowe, nabwo buti nzoribwa n'umugore n'abana. Nawe ati jeho, nabwo buti wewe nawe uhebe. Araduga ku mutwe ku ruhande rwa mbere avuga ati wareze waburowe, nabwo buti nareze. Nzokurya waburowe, nabwo buti nzoribwa n'umugore n'abana. Nawe ati nanje nawe uhebe. Aragenda ku rundi ruhande agera kwa kundi, buguma bumwishyura kwa kundi, bwa buro mwisho bwa kundi. Umugabo araheza arajuma ararigwa arataha. Ashitse imuhira avuga ati wa mugo tiwari bwumva uburo buvuga? Nawe ati ipu urabeshya. Na mugabo arashira ko n'indahiro ati ni mama uburo butavuga, washaka uraza tujane winyegeze munsi y'igisaka wumva ukuntu uburo buvuga. Nawe ati uraho gitugende. Bukeye wa mugabo na wa mugore baragenda. Wa mugore nkuko bari basezeranye na wa mugabo yinyegeza mu cya gisaka ntiyashika. Umugabo aragenda mu ntanga ati wareze waburowe, nabwo buti Nareze nzokurya waburowe, nzoribwa n'umugore n'abana. Ati nayejeho nawe uhebe. Aragenda ku rundi ruhande ati nzokurya waburowe, ati nzoribwa n'umugore n'abana. Ati nayejeho, ati nawe uhebe. Araduga ku rundi ruhande ati wareze waburowe, nabwo buti nareze nzokurya waburowe, nabwo buti nzoribwa n'abana n'umugore. Ati nayejeho nawe uhebe. Aragenda ku rundi ruhande ati wareze waburowe, nabwo buti nareze nzokurya waburowe, ati nzoribwa n'umugore n'abana. Ati nayejeho nawe uhebe. Umugabo ati ahitana mukiwe barataha, amubwira ati wumvise? Umugore ati numvise. Umugore uburo bweze aragesa ashyira muri cya kigega, ashyiramo na ka gaheko. Umugabo arasimba avuga ati nzokurya waburowe, nabwo buti nzoribwa n'umugore n'abana. Ati nayejeho nawe uhebe. Uburo bumaze kuma, umugore arasya aracumba umutsima ararya n'abana biwe, wa mugabo ntiyamuhako. Iminsi yose wa mugore akama bigira uko. Hanyuma wa mugabo nawe akama kama y'amata anywa wenyene. Umugore rero amaze guhaga wa mutsima aca yigira inama yo kubaza umugabo ingene aturutse inka wenyene, ayikuka wenyene, ayikama wenyene, anywa amata wenyene. Wa mugabo nawe ati uwayingabiye niko yantegetse, yambwiye nti ntazogire nuko n'umwe mpako, ti washaka uraza tugende tujane nze kumwibariza wumva. Baragenda bahize ku musozi, wa mugabo atangura guhamagara epfo mu mwonga ati nangana. Umwonga nawe aramwishyura ati ntiwavuze ngo inka ni iyanje jenyene, nzoyikuke ndumwe, nzoyikame ndumwe, nzonywa amata ndumwe. Wa mugabo ati wa mugo ntubyumvise? Nawe ati ndabyumvise. Barataha basubira imuhira, babandanya kubana kwa kundi nyene. Umugore agacumba umutsima n'abana biwe, umugabo nawe agakama agaturutsa wenyene, akanywa amata wenyene, adahaka umugore n'abana. Uburera wa mugore arafata arasya acumba umutsima ararya, arahamagara n'umugore n'umugabo wiwe, arahako n'abana, araheza amubwira umviriza umwaka ngaho. Wa mugabo arakira ararya. Sije ntuhahera hohera uwo mugabo yashatse kubansumira inda wenyine. Murakoze. Umucyo tumukomera amashi umutumire wacu. Umucyo sinzi ko namwe hariho abafise utubazo kugira babaze umutumire wacu. Umucyo kuri twese. Hariho ijambo avuze ngo gukuka sinaritahuye, nashaka nsigurire. Umuco mu mugani yadusiguriye akiriko aratubwira, yatubwiye uti ko umugore yigeze guhamagara umugabo yamaze gucumba ubutsima bw'uburo, amubwira uti ngo hingwakira nguge ngumwaka. Umuco rero nagomba adufashe adusigurire, yavuze kurya umwaka ntidushoka tubitahura. Umuco amaje ikibazo canje cyasa n'icuyu ku kintu kijaye no kurya umwaka. Mbega umugore niwe yabwira umugabo aze kurya umwaka canke umugabo niwe yatereza gutanga umwaka mu muryango? Umuco kandi ngira nta bandi basigaranye utubazo kugira mutumire wacu agende yishyura ibibazo. Murakoze cyane. Muraza muranyibutsa hari ubaje ati mbega ati arico duhere kuwavuze ati Tiyo muvuze gukuka, tije sindavyumva. Tigukuka muba mushatse kuvuga iki? Mu Kirundi cya kera iryo jambo gukuka bararikoresha, n'ubu unye mu bantu ba ruguru hariya bararikoresha, kubera ko aribo batunze inka batunze n'impene. Gukuka rero ni ugufata ry'amase y'inka canke y'impene amaze ikiringo cyinshi kinini yagwiriye, bakayasohora hanze, bakayarunda ahantu bakayagira ikirundo, hanyuma bakazoyatabiza. Nico bita gukuka, ni ugufata ry'amase ari mu kigangara c'inka canke mu ruhongore rw'impene, bakayakurayo yose bakayashyira hanze, hanyuma bagasubira gusasa ubundi bushasha. Awundi mu arabajije ati mbega mugore niwe aho umugabo umwaka? Murakoze. Kera si mukuru waba urwego rw'igihugu bawita umuganuro. Hariho umuganuro, umwami niwe yafata bakamutegurira umutsima w'amasaka, bakarondera n'imboga zirunze, ibitikatika, inyabutongo, imbwija n'ibindi, akazirunga mu mavuta y'inka akuze. Hanyuma ntare y'inkoma akatura umutsima w'amasaka akawucumba. Awucumbye rero yawuhereza umwami, umwami akabega akarya, akavuga ati umwaka mwiza wawuntegeyemwo, cyangwa se akawutegeramwo abarundi bose, arakicwa nakagenda. Rero itaca bitandukaniro ryo kurya umwaka ku rwego rw'igihugu no kurya umwaka ku rwego rw'umuryango. Ku rwego rw'umuryango bafata izo mboga z'ibitikatika zirunze n'ivyo bindi, bagaca bacumba umutsima w'uburo. Umugore rero awucumbye yaca ahereza umugabo akarya, akavuga ati umwaka mwiza wawuntegeyemwo, cyangwa se akawutegeramwo umugore n'abana arakawugwamwo. Hanyuma agahereza umugore, agahereza n'abana, bikagenda uko nyene. Agahereza umugore, umugore akarya uko, akavuga amajambo, agahereza n'umwana, kuva ku mwana mukuru gushika ku mutoyi, bavuga uko nyene. Nico gituma rero twumvise yuko umugore ubu umutsima ukiri mu guhera, uburo buri mu guhera, yaraseye aracumba, hanyuma arahereza umugore umugabo ati akira ku mwaka. Ni ukuvuga rero murazi ko uburo bwera rimwe mu mwaka, uburo bwareze, hanyuma umugore atangura kuburya wenyene n'abana. Umugabo kugira ngo avuge yuko umuntu yariye umwaka, nuko mu muryango yaba yawuhawe n'umugabo, ku rwego rw'igihugu nakaba yawuhawe n'iki? N'umwami. Umuco umutumire wacu nkuko afise umugenzo mwiza wo kugaba, yaravuze ati nashaka kubaza ibibazo bikeyi abana bari imbere, abana ugitora ngo hari agashimwe kiwe, kandi ako gashimwe numvise ari inkoramutima, yavuze ko ari ikaramu. Umuco. Murakoze cyane. Abana babiri bumva biyemera, abana biyemera ababiri nyene aba bicenga muhaguruke. Nashaka mumbwire muri uyu mugani twumvise havugwamwo bande? Umugabo n'umugore. Amaji menshi. Aragitoye aratahukanye ikaramu. Umuco. Murakoze cyane. Turabonamwo umugabo n'umugore. Ikindi kivugwamwo, ikindi. Ego, turashimira umutumire wacu, Kano kanya tuguma twakire Bienvenue aduteramishe gatoyi kugira ce tubandanya n'ibikorwa vyacu. Kaze Bienvenue. Baratugwanira, bagwanira Uburundi, abuzukuruza, bagwanira Uburundi, iteka ry'igihugu. Mukuja mu rugamba bafata ingendo ndende, mukuja mu rugamba bafata ingendo ndende, bikoreye ibisambu byuzuye ibifungurwa, bikoreye ibisambu byuzuye ibifungurwa. Inyami mu mugongo, inyami mu mugongo, icumu mu kujo, icumu mu kujo. Baraja. Zitagira ibiraro, zitagira ibiraro, bakagwana n'imvubu. Baciye mu bibira birimwo ibinyamaswa, baciye mu bibira birimwo ibinyamaswa, bakagwana n'inzoka, bakagwana n'intare, bakagwana n'inzoka, bakagwana n'intare. Amahwa akabacumita bakayarinda yemwe, amahwa akabacumita bakayarinda yemwe. Bashikiriye umwanzi bakamugwanya yemwe, bashikiriye umwanzi bakamugwanya yemwe. Imyami kaguru macuma kararira, imyami kaguru macuma kararira. Basogokuru kera bari ntwariye, basogokuru kera bari ntwariye mye. Umuco utubazo turabandanya ku bantu bari imbere canke abantu bose bicaye inyuma. Turi kuri aba bana bakiri batoyi kuko nibo benshi bakwiye kugenda babimenya. Nagomba mbaze aba bana bakiri batoyi bambwire iki kintu ni giki? Umuco. Kuri twese. Kuri twese. Igisa. Umuco tumukomera amashi. Uyu mwana yarezwe mu karanga yatoye akivuze neza ni gisabo. Umuco. Ego ndacabaza akandi kantu. Umuco. Nagomba mbaze undi mwana ambwira kaaye. Umuco. Nguyu mwana ari imbere agomba tubwire. Umukuza. Yavuze subiramo. Umukuza. Umuco tumukomera amashi yabitoye. Umuco turacabandanya n'utubazo tw'ibi bintu nyene biri ngaha kuko ibi byose bigize ibikoresho by'ikirundi. Umuco iyi nayo wabayita gute kuwayizi? Umuco bayitwa ingata. Umuco tumukomera amashi. Umuco kandi ego ibi ni vyiza, abarundi tugenda twirengagiza. Iri ni itunga rinini ry'igihugu kubona abana barakura atazi icyakahise, atazi imico n'akaranga k'u Burundi. Mugabo kuri iryo bakwe Club du Centre Culturel bafatanije n'ikigo Centre Culturel kiwacu iguma itegura ibintu nk'ibi iye vy'imico n'akaranga kugira noneho tubitsimbataze. Nico gituma nurongoye club yatumiriye abavyeyi barekura abana babo kugira babandanye nabo nyene bakomerezwa mu karanga. Umuco ukindi gihe tuzora dutumira n'undi mutumire w'umuhinga mu bisokozo, umuhinga mu majambo agoye ikirundi kugira tugende dutahuzanya neza kandi tuvyumva twese neza. Umuco hama rero ntabarandiriye twagomba duhe kandi akanya Bienve aduterera akaririmbo nyenza k'ikirundi, kandi nitwaheza akarimbo k'ikirundi turagira umugenzo mwiza wo gusezerana mu masengesho. Umuco kaze Bienve. Ibi bintu murabibona jewe mwiza ndabikunda mawe ngakaranga kiwacu mwiza ma ngamasha masha mashi ngamashi ndababarire ngamasha masha mashi ngamashi ndababarire yewe ni nkomera mashi yewe ni nkomera mashi yewe ni nkomera mashi je ngumiriza mu biganza neri yo mundu ngo niyo bavyeyi mani nkumiriza cane ganza ngumiriza mu biganza neri yo mundu ngo niyo bavyeyi ma awe ngo sijo gatomba abantu mura ngo sijo gatomba. Mutamba nababona mwese ariko ubu nagahenge ngumiriza cyane ma ngumiriza mu biganza nderi yo mu ndungo niyo abavyeyi iyenga z'ijoro gatoma abantu mura yari umugenzi nakunda twiganye kera mu wa gatandatu ananirwa na biyoloji yo mu 9 hari mu 99 camanuka mu gisagara twisumamo yashikiye mu Kininda akora mu gikoni nije naramuhitanye tugende gutama ngone umugenzi ajane mu mugani ngo aho ushaka kuja ngurazi ibiro vyanje biri mu gikoni jewe singira umwanya ubumbarizwa mu mbazo ngumiriza mu biganza ngumiriza mu biganza jeyo muntu iye ni nyabaruwa mugenzi nje naramubwiye numviriza mugenzi nje nkureme iyikurusu kwiga cyangwa ugutama Imana yaraduhaye ingabire hari abakora mu biro twita abagozi n'abaturerera abana twita abayaya n'abakora mu gikoni twita yidanda usanze umwuga wawe ari uwo gukinjika bagushira mu bwitonzi ugatungagiza iyo mbabura igaheza igacunga ugutonora igikoko ugagiteka neza nisaho bujana nyoko buja hajya kumuhinga umwana umuhungu wewe urubakera nzabimaranya leta yohone ya politike yesi itara niyashyirwa mu ngiro zo kongera bitanu Nusengeye wesengeye nusenge mushiki wa mama yaravuze ntuzi gutamba ngo bavuze ntuzi kudeya bavuze sinzi gucerema ngo mwiza cerema turabe nusenge ngo senge ngo ndabyumbama ngo gutamasha ngo ndabyumbama ngo kudeyama ngo senge yama y'akagori nanjye singira amenyo mwiza shaka sarade ni sarade imwe y'abazungu nisengeho mwiza w'iwacu ngo senge ngo ndabizi ngo gutamba ngo gwedengwe ngo amayaya ngo umunyuko ngo senge yewe senge ngo senge yewe senge ngo senge yewe senge ngo senge ngo senge ngo ndabizi ngo gutama ngo gemera ngo umutsibo ngo umunyuko ngo senge yewe senge senge mushiki wa mama.